Ziouv guangc zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv guangc zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv ziouc sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu dongh benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, ninh zuqc mietc nyei gaengh se jangx. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz buatc nyei mienh za'gengh zoqc, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, meih se dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov ganh, da'faanh zoux maiv luonx horngh sic, baaix miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuv winh mienh, mangc gaax naaiv dorngx baaix miuc-fangx, gorngv doqc mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, Ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Ziouv nyei hnyouv za'gengh jangx haic, Ziouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu gorngv ninh dongh mingh Zaangc Diex, wuov diuh zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yesu gorngv ninh dongh mingh Zaangc Diex, wuov diuh zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Maaih haiz maaih Yesu, maengc maiv lamh kaux, kungx maaih youh nzauh camv weic zuiz-mienh naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zingh se zuqc daic, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maaih haiz maaih Yesu, maengc maiv lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngx dorngx Tin-Hungh hnamv mienh nyei dorngx. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev meih zipv Yesu Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux ziex nyei ga'naaiv fiqv zuiz. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh. Gengh maaih lamh longc yaac maaih zingh zingh, sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih ndorm nyei hoc-dauh se gorngv taux yie duqv njoux liuz aqv oc. Yie duqv njoux liuz aqv. Ih zanc aengx maaih haaix nyungc? Ging-Sou nyei waac se yiem Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'5 mingh taux 13 yiemc oc, da'5 yiemc mingh taux 13 yiemc. Mbuo juangc jienv mangc wuov, yiem fangx linh yaac duqv nyei oc. Mbuo juangc jienv doqc oc nyei. Yiem naaiv da'5 yiemc ninh gorngv oc, Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc, siev jienv guangc nzengc zipv nouh nyei fiem-fingx cuotv seix benx dauh baamh mienh, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Weic naaiv Tin-Hungh taaih ninh zoux gauh hlo jiex, yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox. Da'10 yiemc oc. Hnangv naaiv, weic taaih Yesu nyei mbuox yiem tin-dorngh, yiem yaangh gen, caux yiem yiemh gen, yietc zungv oix zuqc gueic njiec baaix. Dauh dauh oix nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv, hnangv zinh ndaangc yie caux meih mbuo yiem, mv baac ih zanc yie maiv caux meih mbuo yiem, mbuo maiv caux meih mbuo yiem aqv, mv baac meih mbuo oix zuqc gauh muangx longx, gauh gamh nziex sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh longx nyei za'eix zoux. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc. Laengz zingh liuz Tin-Hungh, mbuo juangc jienv mangc muonc mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux mbuo ih ndorm orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, bun yie mbuo ih ndorm yaac maaih qangx yiem naaiv juangc jienv buoqc zaangc fu-sux meih. Ih ndorm yie mbuo oix juangc jienv doqc, juangc jienv hoqc taux naaiv borqv Ging-Sou yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'5 mingh taux 13 yiemc. Yietc borqv Ging-Sou dongh longc jienv jiex nyei waac laanh laanh mienh oix zuqc hiuv. Tov Ziouv yaac tov Singx Lingh ganh dorh yie haih porv duqv mengh ei meih nyei za'eix, maiv pien yaac maiv pien Ziouv nyei waac, bun muangx nyei mienh bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac, dorh mingh longc yiem ninh mbuo ziangh maengc. Laengz zingh meih Zaangc Diex, yiem Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem meih mbuo duqv njoux liuz orqc, yiem meih mbuo duqv njoux liuz, maaih mienh tengx meih mbuo orqc, tengx meih mbuo Hnangv haaix nor gan longx Tin-Hungh nyei fai oc? Yiem mbuo duqv njoux liuz, maaih mienh njaaux mbuo, maaih mienh dorh mbuo, hnangv haaix nor haih gan longx Tin-Hungh nyei fai? Yiem mbuo zipv liuz Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, mbuo nyei ziangh maengc duqv goiv yienc mi'aqv. Mbuo yaac duqv mbuox benx heuc Tin-Hungh, heuc Yesu Giduc nyei mienh oc. Yiem naaic mingh mbuo oix zuqc hoqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc yiem mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux, zuangv jienv Giduc mingh. Gauh jienv jiex se mbuo oix zuqc bieqc hnyouv caux hiuv duqv Tin-Hungh caux Yesu se dongh haaix dauh. Singx Lingh hnangv haaix nor zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc, caux hnangv haaix nor haih liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc benx sienx heuc Giduc nyei mienh nyungc. Maaih mienh njaaux jiex meih mbuo hnangv haaix nor longc Ging-Sou, doqc Ging-Sou nyei fai? Dongh meih mbuo duqv sienx daaih nyei wuov norm ziangh hoc, yie duqv, wuov zanc yie ganh oc, yie duqv sienx daaih, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor longc Ging-Sou. Ging-Sou naaic buatc gorngv yietc buonv Ging-Sou, mv baac gu'nyuoz yaac gorngv maaih 66 buonv oc. Mbuo maaih mienh porv mengh mbuox mbuo nyei fai? Mienh porv mengh Singx Lingh hnangv haaix nor yiem mbuo nyei ziangh maengc nyei fai? Maaih mienh mbuox meih mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex zuiz, hnangv haaix nor nyiemc mbuo zoux dorngc nyei, caux mbuo oix zuqc daux gaux nyei jauv hnangv haaix nor mienh njaaux mbuo nyei fai? Gauh camv nor, maiv maaih mienh porv mengh naaiv deix jauv mbuox mbuo oc. Mv baac mbuo yiem norm jiu-baang, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun ninh nyei bou douc zaqc Ging-Sou nyei waac, hnoi-hnoi kuinx mbuo, heuc mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou. Se gorngv maiv hiuv, mbuo zuqc muangx oc. Siang-sienx nyei mienh maiv zeiz zanc-zanc duqv mienh dorh fai maaih mienh njaaux mbuo hnangv haaix nor yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Lengc jeiv yiem mienh nyei fingx, maaih deix duqv sienx daaih lauh haic aqv. 50, 60 hnyangx yaac maaih aqv orqc. Mv baac maaih deix coqv sienx daaih maiv gaengh lauh. Haaix dauh jangx duqv meih mbuo coqv hoqc sienx daaih wuov zanc, duqv zipv liuz Yesu zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, maaih mienh njaaux, maaih mienh dorh meih mbuo nyei fai? Mv baac zien leiz nyei gorn-ndoqv bun mbuo oc, laanh laanh sienx Yesu nyei mienh, mbuo horpc zuqc hiuv. Se gorngv maiv hiuv duqv zien, mbuo maiv haih sienx. Sienx daaih maiv lauh mbuo haih cuotv. Mbuo maiv hiuv duqv zien, kungx longc nzuih gan jienv mienh gorngv hnangv. Mbuo maiv haih sienx maiv duqv lauh. Sienx daaih mbuo yaac maiv hiuv orqc. Mbuo nyei hnyouv zunv maiv sienx orqc, mbuo kungx longc nzuih nyiemc hnangv. Sienx daaih maiv lauh mbuo yaac cuotv aqv. Weic zuqc wuov zanc yie coqv taux naaiv deic-bung, yiem Medellín, New Mexico. Janx norm leiz-baaix dorh yie mbuo mingh cuotv mingh buoqc zaangc, dorh yie mbuo sienx daaih. Mv baac nqa'haav sienx daaih orqc, yie maiv haih doqc Ging-Sou. Nqa'haav biaux taux jiex Portland, aengx da'nqaang mingh zaangc mienv, weic zuqc maiv hiuv duqv Ging-Sou, maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor njaaux, hnangv haaix nor dorh mbuo haih hlo yiem ninh. Bieqc hnyouv zien leiz nyei gorn-ndoqv caux dorh zien leiz nyei mouz deic daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc, se haih tengx mbuo benx ziangh biouv gitv nyei mienh, benx ziangh biouv nyei Giduc mienh. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv, Yie duqv njoux liuz aqv. Ih zanc aengx maaih haaix nyungc? Duqv njoux liuz nyei mienh aengx maaih haaix nyungc oix zuqc zoux? Yiem da'hmz yiemc wuov ninh gorngv orqc, Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Oix zuqc maaih hnyouv. Mv norm hnyouv se maiv zeiz dongh yiem mbuo nyei sin gu'nyuoz mbokc-mbokc mv norm hnyouv oc. Weic zuqc yiem mbuo nyei sin gu'nyuoz mbokc-mbokc norm hnyouv naaiv, haaix dauh yaac maaih nyei. Mv baac maiv zeiz dauh dauh haih zipv Yesu nyei hnyouv wuov nyungc oc. Hnangv Yesu nyei hnyouv, yiem Janx nyei waac ninh mbuo heuc attitude oc. Eix leiz se zuotc Yesu nyei juoqc setv, zuotc Yesu nyei fiem-fingx, zuotc Yesu nyei eix leiz. Ging-Sou gorngv nyei nyungc zeiv se heuc mbuo oix zuqc zuotc Yesu, zuotc ninh nyei juoqc setv, zuotc ninh nyei fiem-fingx, caux zuotc Yesu nyei eix leiz yiem mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv yiem wuov Matv^taai Sou, Yesu ganh gorngv oc, ninh gorngv, Zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv, zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie hnyouv suonc horh norh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Matv^taai Sou 11 zaang 29 yiemc. Yaac hnangv yiem wuov Yo^han Sou 13 zaang mingh taux, 13 zaang 12 yiemc mingh taux 17 yiemc oc, ninh gorngv, Yie nzaaux liuz, yie nzaaux liuz sai-gorx mbuo nyei zaux, Yesu nzaaux liuz sai-gorx mbuo nyei zaux, aengx zorqv ninh nyei lui zuqv jienv mingh zueiz ninh nyei dorngx. Ninh naaic sai-gorx mbuo, Yie hnangv naaiv nor zoux liuz bun meih mbuo, meih mbuo mengh baeqc nyei fai? Meih mbuo heuc yie zoux sai-diex yaac zoux Ziouv, meih mbuo gorngv duqv horpc nyei, weic zuqc yie za'gengh zeiz aqv. Yie zoux meih mbuo nyei Ziouv yaac zoux meih mbuo nyei sai-diex, tengx meih mbuo nzaaux zaux. Hnangv naaiv meih mbuo oix zuqc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Yie zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Yie hnangv haaix nor tengx meih mbuo zoux liuz, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Yesu gorngv, ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, bou maiv gauh hlo ziouv, paaiv mingh nyei mienh maiv gauh hlo paaiv mingh wuov dauh. Ih zanc meih mbuo hiuv duqv naaiv deix jauv, se gorngv meih mbuo ei jienv zoux, ziouc maaih njien-youh aqv. Hnangv naaiv mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc. Da'yietv nyungc gorngv, mbuo nyei Njoux Ziouv se Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh se zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv oc. Giduc Yesu gauh hlo jiex baamh gen nyei maaih mengh maaih hoc nyei hungh. Ninh yaac maiv zeiz pou-tong nyei laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, daic yiem ziepc nzaangc jaax 2000 lengh hnyangx liuz hnangv. Giduc Yesu se buangv nzengc Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, nyiemc ganh zoux faix, cuotv seix benx dauh baamh mienh, yaac muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac. Ninh maaih sin hnangv mbuo. Ging-Sou gorngv oc, Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei. Mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv, daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc, siev jienv guangc nzengc zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Yiem da'luoqc mingh taux da'betv yiemc mbuo buatc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh buangv nzengc baamh mienh, weic zuqc ninh maaih baamh mienh nyei sin caux mbuo fih hnangv. Buangv nzengc Tin-Hungh cingx haih njoux lungh ndiev nyei mienh. Maaih baamh mienh nyei sin cingx daaih haih daic weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. Zungv maiv maaih ganh norm mbuox gauh hlang jiex Yesu wuov norm mbuox. Bide gorngv, yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo kaux haih duqv njoux. Gorngv maaih norm hnoi, laanh laanh mienh duqv maaih maengc ziangh jiex, zungv oix zuqc gueic njiec baaix ninh. Ging-Sou yaac gorngv orqc, hnangv Ging-Sou yaac gorngv, weic Tin-Hungh taaih ninh zoux gauh hlo jiex, yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox. Hnangv naaiv, taaih Yesu nyei mbuox yiem tin-dorngh, yiem yaangh gen caux yiem yiemh gen, yietc zungv oix zuqc gueic njiec baaix. Dauh dauh oix nyiemc Yesu zoux Ziouv, ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem 9 mingh taux 11 yiemc oc. Yiem tin-dorngh naaiv se fin-mienh, Tin-Hungh nyei fin-mienh, sienx caux sienx ninh wuov deix mienh, dongh daic mingh nyei mienh, duqv yiem wuov tin-dorngh yietc zungv buoqc zaangc ninh oc. Yiem yaangh gen se dongh ih zanc mbuo yiem jienv norm baamh gen, se dongh mbuo ziangh jienv nyei mienh, mbuo maaih norm hnoi, maaih norm ziangh hoc, maiv gunv sienx fai maiv sienx nyei mienh yietc zungv, dauh dauh zungv oix zuqc gueic njiec, norm-norm cing-mborqc oix zuqc gueic njiec, sung-sung nzuih oix zuqc nyiemc Yesu zoux Ziouv oc. Gauh jienv jiex oc, mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv yaac zoux Ziouv dongh dorh fai zoux bieiv dorh mbuo wuov dauh oc. Yiem Yo^han Sou hnangv naaiv oc, ninh gorngv, nyungc eix leiz se gorngv taux zoux bieiv zeiv fai zoux gong nyei bieiv zeiv dorh oc, ziqv gong nyei mienh. Yesu Giduc ninh maaih lingc, maaih hatc maaz dorh mbuo nyei ziangh maengc caux mbuo zoux nyei sic yiem norm-norm ziangh hoc. Gorngv taux Yesu wuov norm fangx oc, yietc norm fangx, yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac Sou oc, se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yesu ganh gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux yungh longx nyei weic ba'gi yungh siev ganh nyei maengc oc, siev ninh ganh nyei maengc. Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Mbuo laanh laanh mienh oc, laanh laanh mienh, sienx Giduc nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei ziangh maengc. Zanc-zanc yiem puix caux mbuo zipv nyei, yiem mbuo nyei njoux en, yiem mbuo nyei siang-maengc, dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei maengc, mbuo maaih buonc oix zuqc zoux mbuo nyei gong. Mbuo oix zuqc gamh nziex jienv oc, mbuo oix zuqc gamh nziex jienv, sin zinx jienv, longc nzengc qaqv zoux ziangx mbuo nyei gong. Naaiv Baulo gorngv bun taux Fi^lipv^poi nyei jiu-baang oc. Baulo gorngv, hnangv yie gorngv, ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aah, naaiv zinh ndaangc yie caux meih mbuo yiem, meih mbuo zanc-zanc muangx yie nyei waac. Ih zanc yie maiv caux meih mbuo yiem, mv baac meih mbuo gauh oix zuqc muangx longx, oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Baulo gorngv, zinh ndaangc yie caux meih mbuo yiem, meih mbuo zanc-zanc muangx yie nyei waac, mv baac ih zanc yie maiv caux meih mbuo yiem aqv. Mv baac meih mbuo corc aengx gauh oix zuqc muangx longx, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh oc. Haaix zanc mbuo bungx hnyouv Yesu Giduc zoux Ziouv, eix leiz se longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, ninh ziouc caux mbuo yiem. Naaiv se ninh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv oc. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei qiex, naaiv se ninh nyei waac yiem Ging-Sou, caux mbuo mbuoqc ninh nyei za'eix. Singx Lingh manc-manc yienc jienv mbuo nyei maengc zorngv jienv ninh mingh. Mbuo nyei sin m'daaih dongh loz, mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim haih zuangv jienv Yesu Giduc mingh. Wuov nyungc oc, wuov nyungc naaiv maaih haaix nyungc eix leiz gorngv taux mbuo duqv njoux, mbuo zoux ziangx dongh duqv njoux nyei gong oc. Mv baac Ging-Sou nyei waac heuc mbuo oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv longc nzengc qaqv zoux ziangx dongh mbuo duqv njoux nyei gong. Eix leiz mbuo aengx maaih, mbuo aengx mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz daaih zipv Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Da'yietv jiex oc, naaiv se maiv zeiz gorngv gamh nziex taux mbuo nyei njoux en haih ndortv, weic zuqc mbuo nyei njoux en, mbuo duqv zipv nyei njoux en yiem wuov E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 da'9 yiemc hnangv jangx mbuo doqc wuov nor oc. Gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Daaux nzuonx heuc mbuo oix zuqc zoux kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh oc, yiem mbuo nyei sienx fim. Ging-Sou nyei waac gorngv, mv baac mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh bun cing ninh zoux longx yaac hnamv mbuo. Ninh njoux mbuo se maiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, se weic Tin-Hungh ganh nyei, weic Tin-Hungh ganh, ninh ganh korv-lienh mbuo. Ninh longc Singx Lingh nzaaux mbuo, bun mbuo cing-nzengc, bun mbuo duqv siang-yungz jiex daaih oc. Yiem wuov Tidatc Sou da'3 zaang da'4 mingh taux da'5 yiemc. Mbuo za'gengh oix zuqc hnangv naaiv oc, oix zuqc buangv hnyouv ziepc zuoqv nyei mingh buoqc zaangc, buangv nzengc hnyouv fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh. Mbuo fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh nyaanh weic zoux Tin-Hungh nyei gong, bun Tin-Hungh nyei mbuox jangv jienv mingh oc. Daux gaux weic taux ganh dauh, yaac oix zuqc mingh zunh, oix zuqc mingh douc ninh nyei kuv fienx, gorngv taux Yesu nyei jauv bun mienh muangx oc, kuinx mienh daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu tong caux Tin-Hungh maiv dungx hnyouv namx, mv fai maiv dungx mbiex, yaac maiv dungx dingh, maiv dungx lueic oc. Da'faam nyungc mbuo mangc taux Singx Lingh ganh zoux gong yiem laanh laanh sienx nyei mienh, tengx mienh hnangv haaix nor yiem cing-nzengc nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, Zaangc Diex. Ninh maiv aapv dongh mbuo maiv haih zoux nyei, mv baac ninh laengz dorh dongh mbuo haih zoux nyei tengx jienv mbuo, bun qaqv mbuo, tengx mbuo haih zoux duqv ziangx. Yiem Giduc nyei ziangh maengc se maiv zeiz yiem fai zoux weic mbuo ganh hnangv. Ging-Sou nyei waac yaac gorngv oc, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh longx nyei za'eix zoux ziangx. Mbuo buatc yiem naaiv 13 yiemc oc. Ninh nyei qaqv yiem jienv mbuo, bun mbuo maiv haih jaiv sin fai bun mbuo maiv haih mbuoqc ninh. Haaix zanc mbuo hiuv dingc Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo, mbuo haih gorngv fai mbuo haih bungx laangc nyei zoux, weic zuqc ninh tengx jienv mbuo, dorh mbuo haih zoux, dorh mbuo haih ei jienv ninh za'eix haih zoux duqv ziangx. Tin-Hungh nyei domh qaqv fai ninh nyei domh mouz deic bun taux sienx ninh nyei mienh se oix zuqc buangv hnyouv mbuoqc Yesu. Zaangc Diex nyei za'eix bun mbuo nyei ziangh maengc, mbuo oix zuqc hnangv ninh nyei Dorn, oix zuqc zuotc ninh nyei Dorn nyei nyungc, bun mbuo haih hnangv ninh nor cing-nzengc jienv mingh orqc. Ging-Sou nyei waac gorngv, weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv meih mbuo, jaa-ndaangc ginv wuov deix ninh yaac dingc bun ninh mbuo nyei, bun ninh nyei Dorn. Ninh nyei Dorn ziouc duqv zoux zuangx mienh nyei gorx oc, zoux zuangx mienh nyei domh gorx. Ging-Sou nyei waac yiem naaiv 13 yiemc yaac gorngv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh nyei, ninh longx nyei za'eix zoux. Mbuo laengz zingh weic mbuo zuotc, weic mbuo gan ninh nyei nyungc zeiv caux mbuo duqv zipv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo nyei Njoux Ziouv dorh mbuo, weic ninh hnamv mbuo, oix bun mbuo duqv longx oc. Yiem naaiv setv mueiz ninh gorngv, yiem ninh nyei waac Tin-Hungh laengz jienv, ninh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez daaih oc, yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez daaih zoux kuv gong mingh taux ziangx. Yiem sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong oix zuqc ei jienv zoux mingh, zoux mingh taux ziangx. Giduc Yesu daaih nyei hnoi oc, mbuo laanh laanh mienh zungv oix zuqc gueic njiec baaix ninh. Se gorngv mbuo bangc kaux Singx Lingh nyei qaqv, mbuo ziouc maaih banh zeic haih zoux duqv ziangx dongh ninh zoux duqv horpc ninh nyei hnyouv, horpc ninh nyei gong. Maiv gunv gorngv cuotv daaih nyei maiv zeiz horpc mbuo nyei za'eix, mv baac horpc Tin-Hungh nyei za'eix wuov nyungc. Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn, maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, caux Tin-Hungh fih hnangv. Ninh se zoux mbuo nyei Ziouv, goux mbuo nyei ziangh maengc. Laanh laanh sienx Giduc nyei mienh oix zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei ziangh maengc daaih, zanc-zanc yiem puix Tin-Hungh, zipv ninh nyei Dorn yiem mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh nyei mouz deic se oix mbuo zuotc Yesu nyei Giduc nyei nyungc oc. Mbuo laengz zingh Zaangc Diex oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih bun ih ndorm naaiv borqv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo laanh laanh mienh haih ei Ziouv nyei za'eix, ei meih nyei waac, haih ziangh, haih zoux, haih zuotc Yesu nyei nyungc, tengx yie mbuo haih zuotc yiem nyungc-nyungc yiem meih nyei juoqc setv, bun yie mbuo nyei sienx fim haih hlo zuangv jienv meih mingh, tengx yie mbuo haih mbuoqc Ziouv nyei waac, haih nyiemc yie mbuo ganh zoux faix. Tov Ziouv zatv yie mbuo nyei hnyouv njiec, dongh yie mbuo maaih ziangh hlo nyei ziangh hoc, tov meih zatv yie mbuo nyei hnyouv njiec. tengx yie mbuo maaih norm hnoi taux ziangh hoc yiem Ziouv nyei nza'hmien taaih Ziouv, ceng Ziouv nyungc. Laengz zingh meih Zaangc Diex, yiem Yesu nyei mbuox. Aamen.